Shalom. Horas madi hamu saluhukna ruas ni huria ni debata. Di dia pemaringanan di bagasa tikion. Adorang sobongot hita tu parsoran dabadia rab dohok debata. Marhite-hite ulau partangyangan keluarga di tonga-tonga ni gaduk bagasta. Martangyang nahohom mahita. Dalam pahibulhon roha dohok pikirata. Takuk kama. Ulaon partangyan nga bornginon, hukawot tama di bagasan goar ni debata ama, doho goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar nito di parbadia, namano palangi dohot tanoon, di pasaur madamena tutod di muna, amen rakma hitamado di tangiang tai, ali Yesus Tuhan nami bereng hami nadison, pinarmahamido hami saluhut na nadison, say asiro hamdi hami say pangudu hamion. Amen. Tapuji matuhatta marende hita nomor 657 ayat sada molohodo hu ihuton. Manang isi na mamilihon hamaw liateon ido na pasangap ahu, jalama pahel lapang, asahu patuduhon di ibana hatuaw ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, hupangido hami matuho, saileho matodim na badia itu bagasar rohanami, saipayam madi bagasan hami asini roham dohot hati gorammu, napi natupani anakmu Yesus Kristus Tuhan nami, say ramoti mahami di hamamasa ni pangujunan, pargogoi mahami mangulahon lomo ni roham, asamarlas ni roha hami midadenggan ni papahenamu, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabige mahata ni tuhata turpuk ni epistel di partangyangat tabornginon, imana tersurat di Evangelium Markus bidualu, mamuka sian ayat 30 sada rodi ayat 32. Tajaha mamar sori-sorin, hujaha ayat 30 sada, jahahamo ayat 32, songonima udukna, songonoma didok disi. Jadi dipuka mamangajari nasida, ia anak ni jolmai iko godando si taononna, iko bolokonon niaka si tua, dohot malim, dohot si boto surak do ibana, laos pusaonna do, dungi mulak mangolu do di ari patuduhon. Patardo di pabua hatai, alai di arahon si Petrus ma ibana, di sol-soli ma ibana. Alai humusor ma anggo ibana, di panot-noti ma akasi siannai, di pisang ma si Petrus nin nama. Laho maneho bolis siya labukon, aidan na di parroha hokko na di debata, akka na di jolma do. Laos di jauh mana toropi rabdoho sisianna di dok matunasida. Nasana giok mangihutonahu di suadaho madirina. Dituhuk masilang natu ibanai di ihutom maahu. Aina naing paduahon hosana mga gohosa do. Alay na aguan hosa alaniyahu.
dohot alani barita nauli ido palua hosa. Ai ahama atong gunana di jolma, nang liat portibio di omo, anggomago do hosana, ai ahado na tarleho jolma bahito ni hosana, asa molo adong na maila alani ahu, manang alani hatak kipe, marado ko bangso pangalakup jala pardosaon, laos maila do anak ni jolma isugot, maka tidak koni, dinaro ibana di bagasan hasangapon ni amana, rabdoho suru-suruan akan abadiyai. Ido sahat na tapauduk marohatta. Martua ma akan au bege jalan au peop hata ni debata. Amin. Tapuji matuhatta marende hita sian ede nomor 310 sia ayat sadaro di ayat 2 loguna unang tarlalap di hata. Sahat matikina mangulu hotangian sian natoras, sian ama manang sian ina, untuk sementara boima di pause manang di stop video on. Tapuji matuhatta marede hita sian edeta nomor 417 ayat sada dohot ayat tolu loguna rade situtu haduaon. See
Sahat mati kina manguluh tangiang sian mewakili keluarga, sian akai anakon, untuk sementara di pause manang di stokma video on. Takuji Tuhatta marindehita sian ede nomor 672 ayat sada dohot ayat tolu loguna tunggodang situtu. Tapasonang marohata, dameni debatana sumurung sian salhu naroha, imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhatta barita nauli, di parsaura pertangyangatta bornginon, imana tersurat, di buku Poda Sipaingot siar Raja Salomo, Poda Bidusada, Mamuka sian ayat 20 sia, masoho di ayat 30 songonoma di dok disi, tapai hutihu ma di bagasan rohata. Alanaung hina gigihon nasida parbinotoan, jaladang dipilit biar mida jahoba, jaladang dioloi panuturiyoku, jaladang dipekon sadok pisang pisahku, jadi ikop panganun nasida parbue ni dalam nasida, jala habutok konon na sakap-sakap ni rohana sadbiri, ai panudalion ni halak naoto, laos mamunu nasida, jala hapidemon ni halak nabodo, laos mangago nasida, alai manangise na manangihonahu, marsonang-sonang maibana maringanan, jala sonang rohana maradopon hagodora doho jea, ido sahatna taidehon hangulua do hatam. Shalom horas madihita saluhuna.
Dihamuna saluhutna pinarhamaul ni Tuhan Yesus Kristus. Hiadorata begi padohan, hidup adalah sebuah pilihan. Padohani, imanalahu mangudolhon, kebebasan di jol malahu mamilit, manang manudo silomo ni rohana. Totu sahali adong do proses naikko di burus jolmai, asasahat tu sada pilihan tertentu. Di tonga-tonga ni ngoluna. Debara marpardumua dui sahat tu pangat tu sion, manang parbinotoanna. Jala setiap pilihan, totu memiliki resiko, memiliki dampak, memiliki akibat, manang memiliki konsekuensi. Naikot di jalo jolma, songon upalas ni roha, manang sebaliknya. Gabe arsak di bagasan roha. Marhite jamita pertanyaan borginon, disosoi do ganu rohata. Laho marnida si lehon-lehon ni debata. Marhite parbinotoan doho panuturion na pinaradena. Nagabi ujahan ni hatuaon, dohot hanguluan ni jol manatinopana. Asa marsonang-sonang nian ganup na mamilit jala na mga raduti akay. Jala unang nian marjea, jala mago ganup na tinopanay. Dihamu saluhut na pinarhamaul ni Tuhan Yesus Kristus. Sautik na adong dua bagian na buhay tapahiba-hiba. Marhini turpu jamita pertanyaan borginon. Naparjolo, mago do halak na magkagigihon parbinotuan ni debata. Halak naso mga raduti pahatik doho si paingon di debata. Dipatudus do di bagasa turpukon. Tuhalak na manutun dalanna. Jalan na patujolo sakap-sakap ni rohana. Pilihan itu tu sehali gok doho resiko. Jala dangadong jaminan manangaha. Siala boy do rata auhon. Songo dia ma rumang ni dalam ni jolma. Rais doi jala gok parmaraan. Mangaliduhon ala holom suadong panodang. Jala suada si patudu dalam. Jala dibuku nabadi ipe nunga di hati dakon. Nang ramudo dalam ni jolmai. Jala marhabatean tuhamatean. Boy may taida di surat Huria Rombit dutulu ayat 12 rodi ayat 10 ono. Alani pilihan nasala doi. Molo gabi dalan doho sakap ni jolma di patujolo. Laos dihagigi homose parbinotoan ni debata. Ai gabi tuhamaguang maujungna. Songon nanidokna di bagasa turpu jamitaon di ayat 30 rodi ayat 32. Alanaung hinagigihon nasida parbinotoan. Jaladang dipilit biar mida Jehovah. Dang dioloi panuturion ni Jehovah. Jaladang dipekon sadok pisang-pisangna. Jadi iko panganun nasida parbue di dalam nasida. Jala habuto konon na sakap-sakap ni rohana sadiri. Ai panudalion ni halak naoto laos magbunu nasida. Jala hapedemon ni halak nagodo laos mangago nasida. Si pahusor-husoro da paduahon. Hasonanga do jabar ni halak na mangulu di bagasan habisuhon ni debata. Di patujolo ni buku podaon, di pasaha doa kasih paingot. Jalaus di paadar do upan yaka na mangula hosa. Si paingoti di rajumi do marharoroa siat debata. Jalaus gabi dalam di debata do ilaho mangaroro. Dohot panguluhot jol manatinopana. Matari dahon hinarikok na pola di gobarhon. Songon panariason ni natoras tua kayanakon na. Songon nataida di ayat uwalu di ayat sia di dok disi. Saitangi homma di anaha pangajaran ni amangmu. Jala unang tulakon poda ni inangmu. Ai bulang-bulang hasoluat doi di ulum. Jala hor korung ladus di rukungmu. Jala di patorang do tujuan ni podai. Ima laho mangalihun habis tohon tuhalak na tubok marroha. Parbinotoan dohok pikiran tuhalak na bajar. Asatabba poda di akan apistar. Jalan na marrohai dapotan ruhut partogion. Patudus tu ayat 4 rodi ayat 5. Boy tarangkum marhite padohani. Laho mamagari ngoluni jol maima akka pudai. Mangarorot sian si hai teke-tekonna. Sahat tu namagodang
Bahkan asa harusi kok matoras parbinotoanna, asa mangulu jala martua ibana. Ditawarhod debatado hadirion na nasokal jalan abadiyai, laho mangatoi hajol maun, manggohi ragam keterbatasan, dohot hagaleon ni jolma, laho mangula akka ulon na denggan na tau panguluhon. Pangalehon ni debata di dirina, idu nagabi hanguluan dohot haluaw di jolma naung ni rajaan di dosa. Ay marhite pajalo otta di Tuhan, gabi taruli dohita di hasonangan na mauliutus. Dada holalas ni roha secara emosional, marguru tu perasaan hajol maun, na mura-mura muba jala parsatok kinani. Alay doho ng pengalaman spiritual, nahot, sa hatu-hato tongon di Banua Ginjang. Songo panipuli, ahadu na boy tapangasahon siyan hajol maun, hadisuhod dohot habis taranna. Hobartu tema ni minggutta, marbisuk di bagasa Kristus. Ditugihon dohita asa mangulu di bagasan habisuhon di debata. Patudos tukoda bidutolu ayat 5. Marhaposa tujahu pamahosian nasaroham, jala unang marpangusadean ho tu pikiranmu sendiri. Dang say holang mga sahu gogo dohot habis tarata sabing, siala godang do nasubui tardudu roha doho pikirata, doho naso-hasuhatan di parbinotoata, termasuk mai dalam haluan na pinatupan di debata, di bagasan hadirion ni Tuhan Yesus Kristus. Alay ditugu dohita marhite-hite jamita partangyanga bornginon. Asawolo patuturu diri, majalo panugu ni tanganna. Asa taboto, dia do nadenggan, nahinalomohon di debata. Jala dia nasotama, napatut si pasidingota. Asa bohita mardala di dalam nasitongi. Songonido ni Tuhan Yesus Kristus di Evangelium Matius bidu 14 ayat 6. Ahudo dalani, ahudo hasitongan duhot hanguluan, dangadong nasahat tu amai, ia somarhite-hite sian ahu. Amin. Taidehon pasu-pasu hatami. Tapasada marohat tamartangi yang mahita. Mauliate ma disobah rohanami tu adupanmu alijahu bade batanami. Alamar saringar hatam di tonga-tonga ni parsauran ni huriam. Diganuk bagas nami. Tuturi jala ajar-ajari mahami totong. Laho mamilik dalam hatuaon dalam silomoni roham. Asa mangulu jala malua hami. Ramoti saluhu ruas ni huriam di dia pemaringanan. Siada darat na met-met. Rodi nama gunang nang akan nama tua. Saluhuk madilinggum niasi ni roham. Padawa akapar maraan. Lehon hai paso doho las ni roha. Leho pasu-pasum. Asa gok tua gok las ni roha saluhuk ruas ni huriam. Di dia pe maringanam. Nangasahun hatam na kubigi hami di bagasat tikion. Gada dolas ni roha nami. Jala pakirimon nami. Molo di pargogoy ho hami mangulaw saluhuk nai. Taruli tua mahami doho las ni roha sianasi ni rohami. Mauliate madiho ali Tuhan, ului matangi yang pangiduan nami, di bagasan guarni anakmu Yesus Tuhan nami. Amin. Takuci Tuhan ta maredehita sian edeta nomor 420 sada, ayat sada rodi ayat 2, loguna godang dope si guru honomi.
laos di somma tapasahat peliata tu debata marhite huriana. Tapasada marohatta martangiang pasahat to peleatta tu debata. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, hodo harorwan ni pasu-pasu doho silehon-lehon, rodiaka denggan basa na mauliutus, mauliate mahusob baho kami tuho, ala di pasu-pasu hodo ngodu nami, hupasahat hami matuho diri nami, nang sian na nilehom itu hami, sai jalo may gabi pilihan na husus di adupanmu. Asima roham, sai pasu-pasu ma pilihan na hupasahat hami tuho, asa hupar hasia kami lahopati buluhon harajaumu, di tonga-tonga ni huriam doho di portidion, buhai marohanami marhite-hite to dimna badiai, asalam patar huida jala huboto hami, godang nisi leho-lehom mudi hami, sai ajari mahami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, huhut pasahat to pilihan nami, dalam laho pasangapoko, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rakma hita mangido di tangiang hato patai. Ale amanami na di Banua Gijang, sai pinarbadia magoarmo, sai Roma harajaonmu, sai sau malomoni roham di Banutongau somon na di Banua Gijang. Leho matuhami sadarion hangulua siapari, sesa madosa nami songop panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami siap pangago, ai horona puna harajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapos saliling nileleng na. Amen. Jalohamu pasu-pasu siap debata amatai, di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu, di sondako Tuhan debata mabuhina Tuhamu, jala sai asima rohana midahamu, di dopako Tuhan debata mabuhina Tuhamu, jala di pasaur homma damena, tuganup tod di munabe. Amen. Shalom, horas, salam sehat madhita saluhuna. Tuhan matotong na mga ramoti, majaga mga linggomi hita. Secara khusus saluhut ruas di huria di dia pemaringanam. Horas madihita.